Agellid d lberǧ-is. Yella zik yiwen ugellid amesbaṭli yerna yewɛer. Yebnu yiwen n lberǧ ajdid i wi bɣan ad t-icekkeṛ. Ɣer wid ittɣaman yid-s, in-as: "Ahaw ma tẓewrem, ma kra n lɛib yellan deg-s, ma tzemrem ad as-t-tekksem." Yiwen ur nelli d amessas seg wid-nni yellan din, inṭeq s agellid, yin-as: "Leɛyub tt-illan walaɣ sin. Rnuɣ-ak-n mulac deg-s widak meqqrit iḥeqqa, ur yezmir ḥedd ad ten-ikkes, neɣ axi ad ten-ireqqeɛ." Yin-as ugellid: "Anwi?" Yin-as win: "Yemmet ugellid, igrurj lberǧ i tt-yeɣlin, ad yeɛyu yuɣal d axrib." D wamek ifhem sselṭan ayen akken i as-d-yenna, yuɣal-d ar win t-id-yefkan, iḥnen-d ɣef widak yeksa. Tamɛayt-iw buh di tsertit, mu yeqqar uxṣim ssek. Ini-asen dɣa wa s-yinin, yizem ifuḥ yimi-inek.